Ég heiti Ragnar Birgir Bjarkason og formaður íþróttafélagsins Nes og mín ánægjan að vera með ykkur á Íslandsmóti 2002 í boccia hér í Reykjanesbæ. Ég vil sérstaklega þakka styrktaraðilum mótsins og sjálfboðaliðum þess. Án þess eru svona mót ekki möguleg. Ég ætla að bjóða iðkendum sem eru forsvarsmenn síns félags að ganga inn í salinn. Næsta mælendaskrá Þórður Árni Hjaltested, formaður íþróttafélags fatlaðra og býð ég hann velkominn. Já, góðan daginn, gott fólk. Ég býð ykkur hjartalega velkominn hér í Íþróttahúsið í Keflavík, þar sem við erum að loksins að komast í Íslandsmóti í boccia aftur. Það eru 2 ár síðan, það eru 3 ár síðan, það var 2019 síðan þegar við hittumst. Og mikið nú gott að sjá ykkur öll. Ég býð ykkur formlega velkomin, keppendur, þjálfarar, farastjórar og góði gestir. Það er gaman að sjá ykkur eins og ég sagði. Ég veit að hér verður hörkukeppni og allir munu gera sitt besta. Að vinna. Ættu allir að vinna, það ekki? Hér ljóst að hér verður hörkukeppni og
í dag og á morgun. Og síðan annað kvöld að þá munum við fá okkur eitthvað gott að borða saman og ljúka þessu þar. En mér var sagt hérna að ég þyrfti að teygja þess lopan en hérna ég ætla nú ekkert að vera að því mjög lengi vegna þess að ég sé að bæjarstjórinn kominn hér. Kjartan Már Kjartansson kominn hér, bæjarstjóri Reykjanesbæjar og ég ætla að fá hann til að setja þetta mót formlega þar sem við erum hér í Reykjanesbæ. En ég vil líka biðja ykkur að klappa rösklega, kröftuglega fyrir íþróttafélaginu Nes sem að hefur tekið að sér að undirbúa mótið. Það er svo vel Kjartan. Já, opasí. Kæru vinir, verið hjartanlega velkomin til Reykjanesbæjar. Ég kem hér fram fyrir hönd bæjaryfirvalda til þess að bjóða ykkur öll velkomin. Vona að þið eigið eftir að eiga hér ánægjulegan dag og daga og stundi heiðarlega keppni og sá besti megi vinna. Já, hverjir eru bestir? Akkurat, ég vona einmitt að þeir vinni, sko. Það er okkur í Reykjanesbæ gríðarlega mikilvægt að eiga svona öflugt félag eins og Nes og ég vil nota þetta tækifæri og þakka bæði aðstandendum, starfsfólki og síðast en ekki síst keppendum í Nes fyrir að standa sig svona vel í gegnum svona mörg ár. Þetta er svo mikilvægur vettvangur fyrir okkur að hafa þetta kröftuga starf því að þau eru alveg frábær. Ég ætla að biðja ykkur að gefa Nesi núna mjög gott klapp. Og svo eins og ég segi vona ég bara að dagurinn og dagarnir hér í Reykjanesbæ verið góður, ánægjulegir, takið heim með ykkur góðar minningar úr íþróttahúsinu hér við Sunnubraut. Ég segi bara megi þeir bestu vinna. Mótið er hér með sett. Góða skemmtun! Og þá mun ég bara bjóða dómurum eða ekki, er ekki bara næst að dómar að taki við og Karl Þorsteins, mótstjóri. Jóhann Jóhannsson er mótstjóri, gjörðu svo vel. Jæja, velkomin. Við ætlum að fá bara þá leikmenn sem eiga að fara að mæta núna á sína velli. Dómarar eru að koma inn í hús. Hvað segirðu? Já, og við ætlum að sjálfsögðu að marsera út fyrst. Shut up, I'm gonna leave it. Every day I have to stick it to you.
Vertu almennilegur. Og skala. Þú mátt ekki detta. Færðu fæturnar. Þú verður að passa þig. Viltu vera gott hjá okkur? Vertu góður. Allir í stuði. Allir í stuði. Þannig þú þegar kvörstu núna var. Já. Einar, er ekki það gríða svo öllum hér? Einar. Lommer, dóttir, þú var að kassa þig. Þú getur dóttir. Þú verður bara að setjast hjá hann. Stofan sig inn. Ekki Þú ert ekki á vísinu. Þú ert læst.
gerir það. Ekki, jú, hvernig þú? Ég ætla að biðja alla þá sem eru ekki að keppa að setjast upp, færa sig upp hérna í stúkuna. Keppendur ættu að vera komnir á vellina og okkur vantar einn dómara ef einhver tekur það að sér. Dómarar eru komnir á vellina. Þannig að þið megi bara fara að starta þessum leikjum. Gangi ykkur vel.
Fjórir. Það fara með Aldís sem bara hugsa brekku.
Já, ég sé það. Næsta hana. Er það bara allir verið hérna? Hverju?
velkomin. Ég legg maður að tækja honum. Nei, við leiðum svo saman aftur. Og ekki halda íbúðum. Svo ef þú vinnur svo til, þá er það bjóða. Það ætti að vera svo. Veistu hvað? Þið spil þennan þjálfur. Eins og var. Ég veit það. Það fer um boltafjöldum. Það tveir sem fara upp. Svo þetta ekki millir við þetta bara útsláttakil. Þegar þú vinnur og kemur þá bara heim og svo. Þetta bara útsláttakil. Það fer eftir hvaða vinnum Boltafjöldur. Boltafjöldur. Ég veit ekki, ég átti að ná í mynd á. Eru Já, ekki rót. Alltaf. Ég kemur það. Ég var nú í gallan hennar. Þegar hún er gammal. Nei! Já. Nei! Hún er gammal. Já. Tók bara spýt. Ég sprakk. Já, það getur sér svona stæð. Ég kemur.
Hvað það? Ég heiti Hafn. Ég kemur það sjálf og veit ekki. Ég er absolutt. Við erum alltaf hóð, við tjóðum. Og ég líka. Og hvort þú mæta fyrst núna? Já, ég held það. Það sér ekki klárað. Já, hvernig það? Já, það er ekki bara sjöleit. Það reyndi að fá við suðan á 15 sköldinu. Ég þurfti að fara til læknis í gær. Nei, þá nefndi það bara greið sem var upp í... Húsinu í Mosfellsbæ. Bara hérna á KFC. Bara fyrir á KFC í Mosfellsbæ. Já. Já, já. Nei, morgun. Ég er í fyrsta og hann er í annari. Já. Við
Það var síðast á Ísafirði. Það var Ingvar og Leggjar á Akureyri. Mátti ekki hana með. Já, vinkvann og Leggjar og ég náttúrulega ekki að svara með. Það var samt. Það var samt bara eitt. Það var samt, nei, þú fer ekki neitt. Ekki? Þetta hvað er? Já, sýttu. Fyrstu í Keflavík? Já, hvað fyrstu? Hvað ástu? Það er einhvern senda skýrslu fyrir Kaupa? Já. Á Loga? Já. Ég spenntur með fólk. Já. Hvernig fór? Það er ekki það hótt átt í byrni. Já, ég segum að
Jú, það verður. Ég held að þau eigi keppa þrjárkeppnir og þá, já, það er einhvern veginn þannig. Sýnir svo. Hæ? Nei, það held ég ekki. Nema að séu. Já, þau eru að keppa. Já. Jú, það er sennilega, jú, það er sennilega þannig.
Það er sko samfélagið er á annara höfði. Ég er alltaf svona hæð bara fyrir sér undan og það er bara Nei, ég var einu svona sjálfur. Ég á að vera líka og I give him one game as a week when he's up on the thing. Hefur ekki meiri trú fyrir það? Ég trú að því að þú mýtir það. Ég fann með það.
Sauðárkróki þegar að leiðir að það stendur við að þeir mættu ekki þessum tíma. Og okkur var sagt að við ættum ekki að mæta til 9 að væri og við vorum búin að hringja, hvað heitir hún hérna þetta sem var Norpa? Norpa. Nei, hún var með okkur. Já, Reykjavíkur, Ækar, hún var helvíti bótt. Jæja, allavega við vorum tvíbúin að hringja og tekka á því hvort það væri ekki alveg klárt og gott. Hvað heitir eyjan sem við getum? Eitthvað Fílis eða eitthvað ey? Milli austur og vestur til Skagafirðinum? Já, ég man það ekki. Þessi Leif? Nei, ekki nýlega. Jú, hana. Já. Hvað er fólk í sig fyrir næstu fyrir þig? Hvað fólkunum vistu? Það er ekki Þórdís sem var Rosalega stór. Mikið? Já. Það er ekki vona. Nei, ekki meina. Eitthvað sem var nætuverk? Já. Hver er nætuverk? Hún var nætuverk. Ágústa. Ágústa, já. Ágústa Jóka. Jóka? Jókona. Þú var það? Já. Sérst með Helga Alfred með slökun í fjörðrinni. Já. Hún búið byggðan mig og tog bögg fyrir Hvað fyrir sig? Lauf. Ágústa? Nei, Helga. Helga? Lauf? Já. Til að borða eða? Já. Hver á? Borða? Haribo? Ég þekki. Ég þekki allt. Já. Svona sem er með glerun upp á hárinu? Já. Hver er þetta? Hún heitir Lóa. Lóa? Já. Makkan. Nú, já. Hvað heitir íþróttafélag? Flóttur. Gatleikvar. Leifur, við vorum á Sauðárkróki
Þegar hann stendur og leikar við tíma, þau tímaðum, þá mæja og þú. Nei, ég manna þá heldur hann sér snáðaði. Það varst allavega þú. Þá fellur hann ekki. Það getur haldið sér uppbyggðan. Hjálpa hann bara ef hann verður kall. Sjáumst eftir. Nei, er það svona? Er búin að skoða hvað Vona byrja og takk okkur saman okkur Jú Ég náði þessu. Flöskupenningi sem við vitum. Það er ég bara með þeim. Það er komið. Já. Við veit það. Það komið í bankan. Þú ertu komið í bankan? Já. Nei, ég er að kaupa nýja bíli núna á mánudaginn. Það er flott. Við fengum bara sjálfsagt ná. Það er svo mikið að viðgerða Þetta er allir penningurinn sem að hann mun orka sig að laga. Það er brotin borðinu og tekniðin í þessuna starta sig og starta sig bara þegar hann er svo fyrir. Og svo það er nýja tímari það er bara örgulega jafn mikið og bílinn kostar. Hvað gerir þú að kaupa? Vem vill stå? Ja, det har du. Det gengur með henni. Selja bláa. Sitt í húfu? Já, ég sá það var einhver raun að selja alveg eins bílum á 60 en hann var alveg bilaður. Alveg. Hvað númerið er ekkert. En við lagt til hann nýja bíl. Já. Ég ætla bara að kaupa mér einhvern alveg nýjan og bara fá pínu lítið bílalán upp í 3 ára eða. Ég fann
Hversu mikið er þið? Á ég kom kannski bara Hvað? Hvað eru vextir að bjóða á þetta? 8%. Þetta er mikið. En ég kannski þá borga 25 á mánuði bara í 3 ár. 3 ár, já. Sem er alltaf leið. Svo bara mánaðarlega tryggingar. 5. Lega búið. Ég veit ekki hvað vann það ekki. Nei, ég veit það ekki. Stiginn séu ennþá. Það getur verið, já. Það stendur bara 0-0. Búið að taka það út. Hann búið að taka. Já, ég veit ekki hvort það vann eða ekki. Ég veit það ekki. Hann var að keppa. Já. Og hann er áralega búið. Ég meina að skiptum völl. Þau eru alltaf eitthvað að skipta. Já. Hvað er það? 11. Það kemur ljá. Jæja, Ljó, segðu okkur fréttir. Þetta var engar fréttir. Skildi ekki hvað hann sagði. Ég hlusta ekki. Kakak ákveðla, hann fór leiki á bænum. Komst áfram? Ég hef ekki íst. Það kemur oss bara seinnapartinn í gaf. Já. Ok. En, góða frétti þá. Hann fór á bænum. Já. Flott. Og kannski áfram. Það kemur oss seinnapartinn. Já, það er búið að reikna út. Já, það hringir í mig og það veit að það kannski áfram. Já. Það er svoleiðis. Já. Nætum við vita. Nætum við vita. Já. Geggjað. Sjá hvort ég sé hann Ólaf. Já. Inni.
Inga? Það finnst ekki út að reykja. Inga? Hvað segir með sjóðstafn?
Nei, maður Verðið bara kallið. Ég bjóst við. Nei, þetta var það. Já, ég veit það. Nei, ég bjóst við því, sko. Ég alveg eins og þetta. Hvað kostar kaffið? Jú, það lítur er það hylja öll. Með allt öllið sem við vorum með á það. Já, minna. Byrja átján. Þú vannst einhverja leiki, það ekki? Svona 3 leiki. Já. En þú? Það var 3 leiki. Hvað? Varstu 4? Nei. Hvað? Nei. Hvað? Já. Já. Eftir klára. Eftir klára. Stækkar í það. Eftir klára. Hún var í hínutöfum. Nei, þetta var bara reyðilega verður. Já. Amma Addís. Amma Addís. Já. Ég er gammal. Nei. Þetta er góð. Er það? Já. Fleiri
skildi þér hérna. Það var ekki eftir og alltaf. Ég fór kaffa fyrir mig. Já, það var á Selfossi. Já. En er hann ekki aðna við á... Ég er alltaf að skera mig. Máttu. Átta. Nei, máttu. Átta. Það er margir vatnið. Opið hús. gær sko í rútunni, sæti rútunni voru við, má ég standa bara það við. Því að hinn bara það þarf að viðhalda honum. Það myndir hann að bíla næst. Það myndir að 50 mílur. Þeir eru reyndar að keyra hann sko. Keyra 90 mílur, þannig að hann er aðeins snekkvíð bara margir hraða líka. Hann er reyndar færi sko. Hann fer svo aftur í færið bara. Hvernig ætlar þú að flytja þér leið? Ég? Já, þú. Að fá brjónsýttu frá völd? Það var svo mikið að sýkla. Bægast sem hún sýkla. Íris. Mamma hennar. Ég man ég var að skoða að sækja um á Siglufirði. Það hef ég gert því að bæjarlistamanni.
Íþróttamanni bæjarins. Já. Ég bara, ég manna. Ég skal koma það fyrir. Já, hún er opið. Það er daginn, ég er sigur við að Vínabæ Vestmannaeyja. Ég hafa á bara eins. Það er, veistu, sögt fólk sem ég held að vera Vestmannaeyingar, einhvern veginn segir mér, þetta er sigur. Bara, já, ok. Já, þetta er, það er eins og við í Vestmannaeyjum segjum sko Vestmannaeyingar. Vel tálkaði Íslendingur, bara besta eftir, þannig vísur Vestmannaeyingur. Ég er nú svong.
Massage? Eller?
Ásta, Maja, Inga. Maja er ekki 8. Hún er fyrir myndilega 13. Það búið að fylgja það. Þetta er auðvitað mjög, hún er í hinnu saman. Hún er með myndilega saman og það er bara og þetta er ekki verið. Inga, þú varst að vatna. Já. Það er samlega þarna hinum með það. Þetta þú ert að verða sniður. Þannig kemst upp á þessu. Alltaf hildast þér líka. Og svo upp. Þetta meðar hendina. Það á afturlum. Já, þetta er sænslega.
Maja þau eru að fara að spila á heimilinu. Ég veit ekki hvort það sé stúkan á heimilinu. Ég er ekki viss. Nei, þetta má vera. Kom hérna. Tækkin er hérna. Já, lappa bara hérna. Gleymd góð hérna. Þetta er alltaf. Æjæj, sem við getum ekkert. Kom bara hérna. Taka stólinn bara frá. Já, þú er hann með leikina. Já, morgun. Kanskje det er ikke visst. Ja, man står leker, vi kan se opp dit. Det er ikke visst. Det er lov å sette opp. Det er ikke lov å sette opp. Þegar ég verið að kemsta í hans liðinu tónleiki, þá er ég komið út. Já, það kemur það ljós og svo teiknum. Já. Það er búið að býta leikjum. Ég veit það. Ég man ekki að ég var að spila. Ég var búin að spila fólk sem það, það var það fyrsta mótor, við uppbyggjum við á mörgum mótor. Láta hann ekki við. Ég er bara að
Já. Þetta er ekki. Þetta er ekki verið neyri. Nokkuð í kúkuna.
Svara, hvernig stendur á því?
Joo, että on otettu tuosta treeniä. Ja, jag slapp inte det eget innan. Jag tänker att vi får slappa av. Kristján Ástóttir. Jag tar några final absolut i slutet. Visste Thomas? Jag är lite rädd att hon blir
Frekar þungulega að keppa. Gulla, hún geymir úlpuna.
Kristján Ásson.
Den är skriven med E-ord, visste du det? Nej. Такие шли. Такие шли. Шли. Kan jag spela? Det är full. De getur líka sagt eitthvað rauður eða eitthvað ef það var sko. Já, við gerum það líka á æfingu. Já, bara Nei. Anna Karolína var að segja að hún er sána með mér.
Ja.
Hvernig fæ ég upplýsingar þetta skjála? Já, við erum bara í Ég náði þetta Ég var
Já. Jú, ég held það sko, hún gerir það alltaf og... Jú, hann er ekki alveg. Aí és tu mais stupid. Nu är det så Gustav Karl. Ja, ni har nog helt. Nej, press. Ingolf kommer. Ingolf är med. Ja, det tar vi. Han är lika med Boccia Sepp. Ja. Men Ingolf. Men det är inte det blir gammal det. Det är inte gammal det. Låter. Sunna, kom du och dra med täppan? Ég er alltaf heima. Það ekkert að gera.
Það er ekki verið. Að gera bara mjög góða og vinnusetningar. Ég er alltaf á því. Ég er alltaf ekki. Nei, hann er það. Þessi völd sem voru Ekki svo ég, þegar ég var núlega kant að geta við. Ég har aldrei spilað boccia. Svo er þetta svo feitur. Ég tók ykkur alveg í nefið þegar ég var með 16. Ég hef alltaf hugsað þig, og þetta kemur alveg á hjartanu, að þú væri pappinn. Þegar er engin landskipti að ég búið að vera bítabókar. Á ég mynda að þú bara á vellunum 3, hann í hinum saman. Þú spila þar á vellum 3 og 4. Nafn var Við vorum að kveita. Það var ekki. Endilega byrja að höfa. Já, við erum að koma á 50 dag. Já, það er eftir að koma í pásu á Boccia. Já, smá. Nei, hann tökum við tíma. Í gólfi. Ef það kemst út, þá má hann gera það. Svo var ekki að bleika það þetta. Já, á. Þessna er alltaf með. Bleikur kemur á vatna. Já, einmitt. Þetta er bleikt. Jú, ekki með, við þekkjum. Það var ekki, menn ég var saknað mig fyrir svona setning. Já, Góðan daginn. Hæ, Gulla mín.
duettmyndir. Hérna koma inn á testa. Kemur ekki. Ég held í því. Já, já. Nei. Ég tek hann ekki strax. Nei. Blessaður Addi. Það sláði rassinn á það? Nei. Hæ. Smá behind the scenes. Behind the scenes. Það er margir að vinna með. Hvað eru margir að horfa hérna? Svo er enginn að horfa. Tjekka það, hvað eru margir að horfa? Já, já, og vita nákvæmlega hvernig það virka og þá þýðir ekki, það verður þetta alltaf.
Erum við með fórnit? Já. Veist hvað ég var lengi að klippa í keppninu? Ég var alveg hálffullt og ég var alveg. Hvernig? Guðni var fór, vaknaði klukkan 8:30, brauðlaði hingað klukkan 9, nú verður það sér. Engin veginn. Hei, kom. Yes! Yes, yes. Yes,
Andy. Já. Og svo, Andy. Já, Andy. Yes! Andy. So after qualified, in Yes! Jæja, þá liggja fyrir úrslit í rennadeildinni. Í þriðja sæti er Þórey Rut Jóhannesdóttir frá Ösp. Gefum henni gott klapp. Í öðru sæti er Kristján Vignir Hjálmarsson frá Ösp. Og í fyrsta sæti er Árni Sævar Gylfason frá Ösp. Gefum hann gott klapp. Já, Andy. Já, okej, Andy. Du nu, ja! Ja! Við skulum gefa rennuflónum gott klapp. Já! Yes! Ja, ja, yes! Andy. After. Yes!
Svo það er svona 5 mínútur frá. Já! Hann vann í hjartaru sín. Hann er alltaf glaður, alveg svona hún sér ekki alveg að vita. Hvað er það? Sjö nú. Já. Já, við. Já. Nei, já. Við hann finnst að En svo var Nei, ég var 15. Nei, það er tappa Já. Já. Er hann tappa? Já. Ekki hvað stann út á? Ég fæ ekki að tapa en hann myndi Ég ætla að vinna alla. Ég meina. Ég ætla ekki að kasta þessu á. Það var ekki það. Já, auðvitað, hann fær 60, hann hendur hann hættir að vera auðvitað. Hann getur ekki tekið hingað og gera hann svona eina, já. Já, hann hendur bara 60. Já. Hann er svolítið. Yes! Yes! Andy!
Anche stai Riccardo, via adesso. Quindi ma questa Kunna. Já. Æ.
Welcome to Iceland.
Bara að horfa á mig. Ég er að bíða bara eftir. Já, þú veist, dæma, ég er bara að fara að skrifa held ég eða eitthvað, ég veit ekki. Já. Ég er ekkert búinn að, veit ekki neitt. Nei. Ég gerir bara eins og allir aðrir, mæti bara og þegi svo. Og horfa hann að taka einhverja myndir hérna. Já.
var skell í viðtöl. Já. Ha? Já, Kjarkur fyrstskota útsendingin þetta út. Já, ég ætla að fara koma. Ég veit ekki, þú veit ekki hvernig sko. Nú, hvað er það? Ég veit ekki. Kemur mig á morgun. Flott. Já, það er skipin. Þarna kemur makkinn. Það var kallur. Datt þetta í góða? Þú ert á í beinni. Ég er að pæla, við erum búin að taka viðtalið. Þú koma aðeins til mín, þú byrja að klippa. Við þurfum ekki að vera alveg langt frá fyrir kvöldi, sko. Þess að við erum búin að ná okkur skotum. Og bara aftur á morgun. Til að koma til mín að klippa, þú taka viðtalið. Gekka, þú kíkur í. Þetta er hægverðis. Hérna er þetta sínsvilt makið. Já. Það er viðtöla. Ég er til viðtöl. Með til viðtöl. Með þrýfótum. Ég hætti þetta sínsvilt makið. Það bara stoppuðu streymið, göngum aðeins frá hérna og sjáum viðtöl, setjum kameranu upp og förum svo til mín að klippa.
Test 2. Input 2. Input 2 er svona. Já. Þetta hann sé ekki að lækka í input 1. Já. Það talið mér? Pröfa. Halló. Halló. Þetta er búinn að kveikja. Halló. Fara út. Halló. Heyrist. Geggjað. Flott. Halló. Já, komið sæl. Já, þetta er fínt. Þetta er flott. Má taka pínlítið. Ok, flott. Þá bara afkynum við. Ok. Við erum að hætta í beinni.
Við viljum þakka fyrir áhorfið í dag. Við erum hætt í bili. Sjáumst aftur á morgun. Góðar stundir.